Ни өсөн тамырҙа барыһы ла шау-шыу килеп йырлаша тиһегеҙме? Сөнки Луиза Фархшатованың тыуған көнө, юбилейы. Луиза Азамат ҡыҙы Тамыр студияһына нигеҙ һалыусы, Тамырҙың тәүге директоры, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре. Тамыр йыр ансамбле ҡыҙҙар егеттәре был осрашыуҙы ныҡ көттө. Матур итеп кейенеп бүләктәр әҙерләне. Шулай уҡ махсус фотосессия яңы Янсыҡ проектына эфирға саҡырҙы. Без бөгөн Луиза инәйҙе ҡаршы аланыҡ. Ул Тамырға нигеҙ һалыусы. Мин Луиза инәйгә сәскә биргәндә хатта ҡалтырап киттем. 1989 йылда иләү тапшырыуының тәүге сығарылышы эфир тулҡындарында яңғырай. Ә 92 йылдың 2 мартында тәүге сәңгелдәк эфирға сыҡты, Луиза Фархшатованың ҡанаты аҫтында. Тап ошо көн Тамыр телерадио студияһының тыуған көнө тип билдәләнә. Тәүге йылдарҙа Тамырҙан да ярлыраҡ студия юҡ ине. Студияла түгел, бәләкәй генә редакция ине. Үҙебеҙҙең камерабыҙ да юҡ, үҙебеҙҙең машинабыҙ да юҡ, үҙебеҙҙең ҡораусы монтажкабыҙ да юҡ, бер нәмәбеҙ ҙә юҡ ине. Ҡоро энтузиазм, ҡоро теләк, ҙур теләк. Бөгөн һеҙҙең Тамыр студияһы шул тиклем ҙур дәүләт программаһын үтәй. Башҡортостанды ҙур итеп үҫтерә торған граждандар тәрбиәләйһегеҙ. Тыуған көндәр йылда ҡабатланһын, йылдар үтә торһон, һыуҙар аҡһын, бәхет, шатлыҡ һәм таҙалыҡ, оҙон ғүмер теләйбеҙ Луиза Азамат ҡыҙына. Гөлгөнә Баһаудинова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.